Гьуьрметлу юлдашар, салам алейкум. Къе чун Нариман Жидиновичан поручениедалди вири школайриз фенва, са районда авай са ругуд-муьжуьд школадиз, обследоватьнава гьа школайрин ремонтный кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа, чи гьазурвал 1-лагьай сентябрдиз аялар школадиз хъфин патал. Нариман Жидиновича, гьелбетда, тӀалабнавай чи общественностдивай и кӀвалахра иштирак авун, вучиз лагьайтӀа абурун къуват екеди я, зурбади я, ахпа абурун халкь арада ава, халкьдихъ абурун яб акалзава, халкь делил яхъна, администрация гьикӀ ийизватӀа, гьабуруни и кӀвалах кьилиз тухуз акурди, къе чна и месэлайра тӀалабнава иштирак авун патал чи председатель общественной палаты райондин, гьуьрметлу Миланов Алимет Алиметович ва адан секретарь Гаджимирзоев Загир Абдулгириевичакай. Чун фенва Кьасумхуьруьн сад лагьай школадиз, Куркенский сад лагьай школадиз, Вини СтӀалдин школадиз, исятда чун хтанва Кьулан СтӀалдин школадал, инал физ ремонтный кӀвалахар. ГьакӀ има чи мад школаяр чаз ремонт кӀвалахар физва, сейчас по программе 150 школ, ругуд школа ава, точки роста чаз программа авайди я, гьана гьар школада, ругуд школада гьарни кьве-кьве кабинет, гьабур гьазурвал, гьар рекьяй ам ийизва. И так капитальный ремонт, текущий ремонтный кӀвалахар чи школайрин, побелка, покраска тир, гьа месэлаяр чна ахтармишда. Гьелбетда, и къайдаяр квез аквазва, Алимет Алиметович, гьикӀ фенатӀа, за тӀалабда и къимет гун и фейи чи школайриз, чун гьелбетда инал амай школайриз фин хъийида, гьакӀ има тӀалабда куьн гаф и къенин патахъай лугьун. Чухсагъул, инал куьне дуьз лагьана, и общественный организацийри гуьзчив виликни хьана кӀанзава и школаяр гьикӀ гьазурзаватӀа цӀинин кӀелунин йисуз, йисуз. Чазни ахьтин, ана ахьтин установкаярни хтанва, чарарни хтанва, килиг лагьана, иллаки это 150 школ программа. Гьабур гьикӀ кьиле физватӀа, мус чин срокра качественно абур кьиле тухудайвал месэлаяр. И куьне лугьузвай кабинетар, точки роста. Вот, и месэлаяр аваз, и санлай кьурла гьикӀ физватӀа, и гьазурвал, и учебный процессдиз къведай йисан. Вот, ну, чун килигай школайра, инал куьне лагьана, са шумуд школадиз чун фена. Вот, кӀвалахар кьиле тухузва, фенва. Санлай кьурла и школаяр лугьуз жеда гьазур язва, агакьда, 1-лагьай сентябрдиз абуру чпин, ам учебный процесс кьиле тухун патахъай. Ну, ятӀани хъийидай кӀвалахар гьелелиг амазма са кьадарди. Ну, кардик ква чи коллективар школайрин. Ну, ятӀани тади къачуна кӀанзава, вучиз лагьайтӀа кьван гзаф амач йикъар. Иллаки по программе 150 школ, адаз еке объёмный кӀвалахар авайди я, хъувар лазим я гзаф школайрин, инал алай школадин, Кьулан СтӀалрин средний школадин, образовательный школадин, лагьана кӀанзава хъувар. Вот, къе или пака абур гатӀунда лугьузва абуру. Вот, ну, 1-лагьай сентябрдиз гьелбетда агакьдай месэла туш, геж гатӀунва, гьа таргар, маса хьтин абур ам яз, райондин идарайрилай аслу тушир ахьтин месэлаяр арадал атанвазва. Гила къвезва бригада, атана лада хъувар, ну, гьелбетда, фад авуна кӀанзавай кӀвалах тир, ина гьахьтин месэла авазва. Ну, Кьасумхуьруьн средний школада чун фейи вахтунда гьанани кӀвалахар физва. Но чаз акурвал, ана ктабар бес жезвач, са бязи предметрай. Вот, гьада патахъайни машгъул хьана кӀанда 1-лагьай сентябрдал. Гьа, абурун кардик, ам кутадайвал, вири аялриз чпин, значит, кӀелдай мумкинвал жедайвал, и чи учебникар гана. Вот. Ну, амай школайрини чун фенва, генани чун машгъул хъжеда, и контрольдик кутада чна гуьзчив вилик и чи месэлаяр. Ну, чаз акурвал, и по безопасности месэлаяр гьабур къулайзавач. Вот, пожарной безопасности абур кӀвалахзавач, и абуру авазва алатри гьана, и тревожный сигнализация кнопкаяр кӀвалахзавач, видеонаблюдениеди абур сана кӀвалахзава, сана кӀвалахзавач. Вот, пожарный водоёмрин месэлаяр кардик кутун хъувуна кӀанзава гзаф школайра. Ну, килигай вахтунда дворар бязи абурун территорияр гьанани къайда кутуна кӀанзава, яд авачир чкаяр ава, кӀан тунва, кӀвалахдизвай. Ну, и гьадахъ галаз мад авазва, махьтин кимивилер авазва. Значит, гьабур чи, ама, администрация, ну, куьне лагьана, Нариман Шамсудинович, им алатай неделяда, вахтунда язва совещаниедал, значит, гележегда гьар сад-кьве къалай башламиш хъувуна мад чна кутада обсуждениеяр хъийида. И гьахьтин чи ответственный ксар, руководителар, гьа и рекьяй инал кӀвалахзавайбур, ма школайрин руководителар, значит, и йикъара лап еке чпин мобилизация хьана кӀанда, вири коллективар кардик кутуна кӀанда, чпин коллективар. И гьазур хьана кӀанда стопроцентно чи аялар школайра учебный годдиз алай йисан. Кина, значит, ахьтин умуд авазва, вучиз лагьайтӀа цӀи сезондилай фад гатӀунва и 150 школадин программани, чаз 100 школадин программа тир республикан, гила 150 школа, чи ругуд школа ква кьван. Вот тир ругуд школа. Ругуд школа ква цӀи. Вот, гьанал Загир Абдулкагировича гьадак са шумуд школаяр гвазва, шазни гьада авурди са кьвед-пуд школа. Вот, за чиз цӀийиз чна, ну, хотя бы октябрдин эхирай кьванни гьа и 150 школадин программада квай абур школаяр чна абур кьилиз акъудда. А так, за чизвайвал, чиргьал, чна гележегдани чи гуьзчивилик кутун хъийида, месела. Ну, коллективар расстроен язва, руководителар чкайрал чуьфуьн чкада авазва, гзаф чкайра алазва. Вот, и администрациядини, гьелбетда, гьар йикъан гуьзчивилик квай месэлаяр язва, чна чи вилик квай месэлаяр, программа кьилиз акъатда, и учебный годдиз чун лап хъсандаказ гьазур хьун герек язва. Чухсагъул. Гьелбетда, чи акционра программада иштирак авуна, чна акцион объявить авур вахтунда чи идара авайди ООО Касумкентский СМУ, гьанин директор яз чи Загир Абдулкагирович, гьана шазни цӀини качественныйдаказ Куркентский школада, ДаркӀуш-Казмалярин Шихидхуьруьн алатай йисуз, ахпа Ахцегьрин школада са шумуд чкада ихьтин ремонтный кӀвалахар авуна, цӀини гьа кӀвалахар гьа касди продолжаться вичин патай жедай куьмек гуз ихьтин ама. ГьакӀ хьайила, Загир Абдулкагирович, куьне исятда ремонтный кӀвалахар тухузвай школада тӀалабдай са гьикӀ физватӀа са кьве гаф лугьун. Чухсагъул, гаф гана. Гьелбетда, исятда виридалай кар алай кӀвалахрикай сад вири халкьдин, райондин администрациядин, школайрин дирекцийрин школаяр цӀийи учебный йисуз гьазурвал акун. Ва гьана кӀанда хьи, администрацияди кӀвалахиз еке фикир гузва, вичин гуьзчивилик кутуна вири кӀвалахар, и гьабур кьилиз акъудун патахъай вири серенжемар кьабулзава. Иллаки 50, 60 лагьай йисара эцигай куьгьне школаяр чи районда ава. Гьабур капитальный ремонт авуниз фикир гузва эхиримжи йисара, алатай йисузни, и цӀинин йисузни. И кӀвалахарни вичин пландик квайвал кьиле тухузва. И кӀвалахар кьиле тухузвай организациядихъ гьамиша администрацияди вичин гуьзчивилик кутунва, и жезвай куьмекарни гузва чаз а кӀвалахар кьиле тухун патахъай. Са шакни алач хьи, чал тапшурмишнавай кӀвалахар Куркентский, ДаркӀуш-Казмалярский, Шихикентский средний школайра чна 25, 26 числойриз полностью кьилиз акъудда ва цӀийи учебный йис хъсандиз башламишун патахъай чи пайни кутада чна. Чухсагъул, Загир Абдулкагирович. Гьуьрметлу юлдашар, за икӀ лугьуз кӀанзава, ихьтин образовательный учреждениедиз фикир гайи эхиримжи пуд-кьуд йисан хьтин са вахтунда хьайи туш. Инвесторри республиканский программада кутуна ремонтный кӀвалахар, 2 миллион и по точкам роста амизва чна республиканский бюджетда по программе 150 школ. 2 миллион гьар школадиз. Миллиондилай, миллиондив агакьдалди чи инвесторри, частный инвесторри инал гзаф куьмекна. Ахпа районда ана кутуна чна по 100 тысяч гьар школадик. Значит, и гьелбетда куьгьне образовательный школаярни авазва. Гьана чна ремонтный кӀвалахар тухузва, вучиз лагьайтӀа цӀийи школаяр эцигунни гьеле и меси гзаф почти са шумуд школа чи ветхий школа я. ГьакӀ хьайила и кӀвалахар заз чиз хъсандиз кьиле фена, ихьтин чи образовательный учрежденияр гьазур я, ислен къуз чна информация Нариман Шамсудиновича адалди, поручениедалди, гьана информация гуда. Ахпа санлай кӀвалахдал пис физвач, ремонтный кӀвалахар 1 сентябрдал жи аламай куьлуь-шуьлуь кӀвалахар куьтягь жеда. Ахпа авазва правительственный комиссия, Леонид Загирбегович, абур проверка ийиз по районам физ. Гьелбетда, мумкин райондизни тун, чун гьазур хьанва, йикъара абур Дербентский райондиз, Дербент шегьердиз гьана проверка авунва. Васильева, глава республикадин, гьадан гуьзчивилик и месэлаяр. Исятда по программе 150 школ пул кьвед лагьай потокдик хьанва Ортастальская школа, исятда рабочияр хкведа, кровельный кӀвалахар авайди я, цӀийиз дегишарзава абур къавар, гьакӀ хьайила и школадини кӀвалахар кьиле фида. Ну, санлай кьур вахтунда и программайра чи иштирак авуназ еке, адаз гьабуру вилик кутунвайди я, Нариман Шамсудинович вуч кьиле аваз, гьана са шумудра фена, чарар гьазурна, тӀалабна, инвестор гана республикадани кӀвалахар физва. Ахпа чаз мад ихьтин кӀвалахар, гьуьрметлу юлдашар, и тёплый санузлы, гьана чаз 2 миллиондилай виниз пул ганва, гьана чна школаяр ийизва. Ахпа чи район бюджетдай кутуна чна еке школаяр гьа тёплый санузлаяр, ам ийида, гьа гьазурда. Ахпа медкабинетар хьана кӀанзава, ибурун требованияр гьукуматдин, СанПиНрин требования, гьабуру абур амида. Ну, кӀвалахар гзаф ава, ну, санлай чна кьван вахтунда ихьтин вилик тухуда, кьиле фида, и дуьз жеда. Ахпа заз квезни, Алимет Мирзагирович, къе чухсагъул лугьуз кӀанзава, кӀвалин кӀвалахарни, маса кӀвалахарни дердиярни туна, адан инал обследоватьна школаяр килигна, проходить хьана, квез чан сагърай, агалкьунар хьуй. ГьакӀ има, заз чиз чи аялар патал чӀугвазвайди, гьар са хизанда зегьмет, районда зегьмет, гьукуматди, гьакӀ има чна чӀехибуру вилик экечӀна кӀвалахар, ремонт кӀвалахар гьазурвилер хьун вахтунда чи аяларни шаддал, шаддаказ, зурбадаказ фена чи учебный заведение рикӀелда. Къуй гьар са хизанда велед бахтлу хьуй, агалкьунар хьуй. Аялри чи хизанрин, родителрин, диде-бубайрин, гьабурун рикӀер гьамиша шадарай. Чухсагъул квез. Сагърай.